Copycat. This one. Never. Buy. เท่าไหร่ Fishing are very good. I think. กินได้เลยเนี่ย Very light. Big. ใหญ่ กิ้ง Cooking. Cooking. Maybe เท่าไหร่รู้ไหม This one. หลายแสนนะที่เขาทำโน่โน่ 15. ห้าโมง 60,000 6โมงยาม โอ้โห